Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Nɛɛri yɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ kä ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV. Tëë kɛ lär bi kɔn kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, lär ti ti̱ni kɛ lär bɛc bɛc ti go̱rɔ dee liŋ bä. Lär nhiam banɛ liŋ, ruac mi ca lat riɛk mi ci thuɔɔk rɛy rööl Gambela. Banɛ jɔw mɔ banɛ jɛ liŋ tëë kɛ ram mi ca näk thi̱n. Kua jɛ lɛ näk kä Itaŋ banɛ ruac thi̱n ɛn mɔ. Lɛr banɛ nyɔk mi liŋ kɔn kɛ rɛwdɛ, kui̱ wutdä mi ca yiɛn kɛ run ti 25, wutdä mɔ ko̱o̱cɛ nɛy tin kɔn tin la African cɛ kɛ luäk kɛ bikɛ wä ki Italy. Ca yiɛn wutdä mi banɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Lɛr ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn mɛn dee kɔn nyɔk mi kuɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Kumɛ South Sudan cikɛ bɛl naŋ rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Gua̱a̱th mi thilɛ gaat thilɛ dɔŋ thi̱n, duŋdɛ ɣöö teni dec ni rɛy wec. Ɛ nyɔk banɛ ruac kɛ kui̱ medical kiɛ charity, Medical Sans Frontier. Mɛn te rɛy wec kä Burɛbiɛy kiɛ Wi̱i̱ Yiër, jɛn ca jɛ naŋ wa ca jɛ naŋ matar. Ɛn ɛmɛ rɛy wec kä Nasir banɛ mɛn daan lɛ rɔɔd thi̱n banɛ jɛ liŋ. Ɛnɔnɔ. Bi kɔn ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ thi̱n. Mi wä kɔn rɛy lɛr kä mi daan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn walɛ cäŋ kä 25 kä pay 5, ruɔ̱n 2025. Banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p daan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ca lat ɣöö thiaŋ ca Nuäär näk rɛy wec kä Gambela kuël la dhɔr cɔal kɛ Itaŋ Special Woreda. Itaŋ Special Woreda ti bär kɛnɛ Nuäär ti kɛ thi̱n, nyuak kɛnɛ kɛɛl kɛ Buny, jɛn cɔal kɛ jɛ mɔ Itaŋ Special Woreda tëë piny Gambela. Cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca Nuäär ca jɛ näk thi̱n kɛ jɔwdan ca lɛk ca lat. Gua̱a̱th ëëdan ëë ci kɔn wä ca lat ɣöö ca Nuääri kɔn näk thi̱n. Ŋäc kɔn ɣöö dhɔr ɛn cɔal kɛ Ŋuɔ̱ny Yiël kuɔlɛ la camp, camp la refugee camp. Mëë cäŋ ëë ca Nuääri da̱ŋ mɛn da̱ŋ dhieec ca kɛ näk thi̱n kä kɛ kɔrɛ, cuɛ tekɛ gaat ca wä ba̱r duëël ɛ bɛr bä, kɛ ɣöö ɛn Ŋuɔ̱ny Yiël thieekä kɛ dhɔr bär mi cɔal i̱ Abuɔl, nɔmɔ ɛ lɛr mi ci tuɔɔk. Duundɛ ɣöö thiaŋ ca lat ɣöö ca Nuäär ca jɛ näk thi̱n. Ɛnɔ, all the detail banɛ kɛ liŋ kɛ kɔr gua̱th ɛn bëë kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi na̱k kɛ raan kiɛ ɛŋu mi cɔɔdɛ la̱a̱t. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö bɛr näk kɛ Nuäär ni ciaŋ rɛy wec kä Gambela kä thil mi la lat kɛ thi̱n, jɔw mɛ dɛr wä kɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ lɛr gua̱th ɛmɛn ɣöö ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thiaŋ. Mɛn guic kɛ lo̱ŋ ɛ thil mat Nuääri jɛn raan näk kɛ rɛy rööl Ethiopia kä Gambela. So cɛ rɔɔdɛ nyɔk nyɔk ni ɣöö ca Nuäär nyɔk näk kä Itaŋ Special Woreda mɛn ti piny Gambela. Banɛ wä kä lɛr dɔ̱diɛn. Lɛr bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö nɛnɛ ca wut Egyptian mi tekɛ run ti 42 ca jɛ yiɛn rɛy thiec jiɛn kɛ ɣöö cɛ ji̱ African ti cop kɛ 368 migrant cikɛ kual kɛ rɛy yiër kä cɛ kɛ naŋ kä Italy. Ala kuɔk kɛ lɛ naŋ kɛ North Africa cɛ kɛ naŋ kɛ rɛy yiër kɛ baburɛ, kɛ ruɔ̱n 2022 kɛ pay 10 a wee kä ruɔ̱n 2023 kä pay 6. Ɛn gua̱a̱th mɔ kɛɛliw wa cɛ nɛy ti cop kɛ 368 ti la ji̱ African ti kɛ thi̱n bä mɛn ɛ gaat Nuääri bä. A wa cɛ kɛ naŋ, ca kɛ naŋ kä Italy. Ca wut ɛmɔ ca jɛ yiɛn kɛ run ti 25 kɛ ɣöö cɛ duer cɛ jɛ la̱t. Ca go̱r ɛn ɣöö tëëkɛ ji̱ African ti dee wä kä Italy. Mɛni mɛn ti ji̱ African tekɛ kä Italy liep kɛn ɣöö bakɛ deport kiɛ bakɛ luɔc rɛy wec kä Africa. Duŋdɛ ɣöö ala ji̱ wɛn kukɛn lɛ puɔ̱c, puɔ̱nyni kɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ na dee kɛn kɛ deport back kɛ ɣöö cikɛ cop rɛy wec kä Italy. Jɛn daan lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö mi wut ɛmɛ, wut Egyptian ɛmɛ mi ca yiɛnɛ, wala Egyptian national. Ɛŋu mi yian kɛ jɛ mi nhɔk kɛn ɣöö dee immigrant ni kiɛ migrant dee kɛ naŋ rɛy wec kä Italy. Ɛn i̱ ca jɛ dee lɛ yiɛn mi nhɔk kɛn. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö puɔ̱c kɛn kɛ ɣöö ba jɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö kɛn kɛ racist kiɛ kɛ nɛy ti ca nɛy ti kɔ̱kiɛn ca kɛ go̱r. Wa ci kɛn yiɛn wut ɛmɔni. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in te rɛy wec kä Italy ti la ji̱ African wa bakɛ deport ɛmɛth, ɛmɛth, ɛmɛth. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p raan ci kɛ lat kɛ ɣöö ci kɛ lat ɣöö nɛy ti kɔn in ca deport kiɛ, sorry, nɛy ti kɔn in a naŋ kɛ rɛy yiër. Ti cop kɛ 368 wa ri̱wdiɛn diaal wa kɛ cueer kiɛ kɛ kuëël. Ɛnɔnɔ kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ, di yɛn a liŋ ɛnɔnɔ. So ala ji̱ Italy go̱r kɛ nɔ bi kɛn nɛy ti kɔn ti la migrant ti nyi kɛ naŋ wecdiɛn bi kɛn kɛ woc rɛy dhuaariɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Canɛ ben kä lɛr dɔ̱diɛn ala lɛr ɛn diɔ̱ɔ̱dɛ, you know. Kumɛ South Sudan cikɛ bɛl ci kɛn kɛ naŋ rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Gua̱a̱th mi thilɛ nɛy tin te, gua̱a̱th mi thilɛ nɛy ti te thi̱n, thilɛ gaat, thilɛ dɔŋ, thilɛ ji̱ wi̱c. Ala ji̱ UN tin kɔn tin kua bel naŋ kɛ tetdiɛn cikɛ poc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi cikɛ bel naŋ rɛy wec. Cɛ thil ram mi ci kɛn ji̱ rɛy wec. Thil ram mi nɛn kɛn ɛ kɛn waŋ dec ni kärɔ̱diɛn. So nɔmɔ ɛ wa cɛ poc cɛ jɛ nöŋ kä kɛ kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö kɛn ti gua̱l lɛl ti kɛn gul ka kuak ti la kuak dec ni dec ni lat kɛn ɛn ɣöö ti na dee wi̱c, but thilɛ na dɛɛp kɛn na. Kä thilɛ mi lat ji̱ UN ɛ duundɛ ɣöö cikɛ poc kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cikɛ ben kɛ jɛ kä thilɛ mi thilɛ nɛy tin kɔn dee kulɛ bi luäk kɛ bɛl. Ɛnɔ kɛn kɛ jek dee wi̱c a lo̱ thilɛ raan. Nɛy diaal cikɛ jiɛɛn kɛ ta̱ydan ɛ näk kɛ naak kɛ jɛ kɛn nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ. Ɛnɔ ɛ wa bɛl naŋ kɛ wut ɛ cual kɛ mɛ Kiir Mayardit ɛ jɛn kuɔɔdɔr ku thop bɛ nɔ bɛl ɛ kä naŋ kä Nasir kɛn Ulaŋ kɛ ɣöö bi ji̱ wec bikɛ luny jɔk. Ala dɛɛp kɛn na mi thiec kɔn ro̱dan. Nɛy ti na̱k kɛ yɛ, ti na̱k kɛ yɛ ni ciaŋ, na̱k kɛ gaatkun, na̱k kɛ mänkun, na̱k kɛ kɛn nɛy ti kɔn tin kulɛ la gua̱nikun, ŋuɛ̈tnikun in kɔn kulɛ la buɔ̱m wec. Kä ba yɛ dɛp kɛ bɛl dee yɛn a nhɔk ɛn ɛmɔ. Nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö ba na ba kɛ dɛp kɛ ɣöö bikɛ ɣöö rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. I̱ bi na lo̱c jɔk. Nɛmɛ ɛ jɔw mi cɔɔdɛ la̱a̱t ɛ dep mi dɛp kɛ nɛy ti kɔn la Nuääri ti ca näk ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuäär wɛ̈ɛ̈wnikiɛn kɔn ti kɛn kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ram mi näk Nuäär nyuɔth jɛn ɣöö ram mɔ ci Nuäär cɛ lɛ ŋot la Nuäär. Lɛr rɔ̱diɛn ban nyɔk mi kuɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ëëdan ëë ci naath cikɛ puɔ̱r rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. Mëë ci kumɛ Kiir Mayardit cikɛ naath ci kɛn tuɔk mi näk kɛn kɛ bok kɛn kɛ buɔ̱mni kɛ helicopter kɛ nhial. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca medical, ala ji̱ MSF, wa ca kä wi̱c kä Burɛ-Biey. Burɛ-Biey jɛn gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n ɛnɛ, Burɛ-Biey cɛ thiëëk ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱thdan ti dec ni South Sudan ti kɛ thi̱n la SSPDF ni. Ca Burɛ-Biey ca mɛndan ti thi̱n ala MSF mɛ la naath ɛ luäk kɛ wal. Wa ca jɛ woc ca jɛ naŋ rɛy wec kä Matar kɛ jɔwdan ca la ko lat. Ko ba ni ti kɔn tin la refugees ko ca gua̱a̱r ca jɛ tuɔk ni ti kɔn tin ci puɔ̱t rɛy ko̱r ɛmɔ ko thil gua̱a̱r dee na wä thi̱n ɛn gua̱a̱thdan dee na kulɛ pur kɛ bɛl thi̱n tin ja̱a̱ŋ thi̱n. Ɛnɔ kä jɛn ɔ ci kɛn gua̱th diaal kɛn kɛ occupy. Ca lat ɣöö cin ca duel walɛ mɔ medical charity MSF ca jɛ naŋ rɛy wec kä Matar jɛn gua̱thdan ba na ba kɔ luäk thi̱n kɛ wal ni ti kɔn tin tekɛ jua̱th ŋäc kɔn ɔ cholera tëë thi̱n kä ti jua̱th gɔl tekɛ thi̱n. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn danɛ lɛ rɔɔdɛ min go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö banɛ lɛr tëë bi kɔn ka liŋ ni ciaŋ cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi ca̱ru bi ja kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ban ji̱ kɛ mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal, bye bye.